Hello guys, ang tini pokora khlai tongo. Norok nai tong ni. Eta boksung yang ochin nok guriri phunungnai norok no. Amo babu sung ni room ke na. Muke an bike ni. Yang oke bui berani phanyarang no mutho. Tharuk no phela. Bài về cái clay yang ăn lagi tunggu among ka chele ek number muke ani room ko yang mo sai tolo yom ro ikyo nai chung tabo bone thaske masana rango mo ka baspati kini yang bora khlai tongo norok nai tong di soya sak ani video no tei o bora khaiti tinno ayango mosamung bo soli tongo norok na mosamung rok phunungnai omo serbai ke chatotoi mosamung Hello bayarok norok oh mosamung bahai wngjakha nara naithokjakha net pe paikha baspati ke phaji dolok tesan bora khaimano thangai nyelainai ke msugjaro no tei bwskango phunungnai norok no tei mosamung rok chwng nelainai.
Kom kachi nung sele bong hangke angkai sero bokai jau. Ke norok nai tong di soya sak tabuk norok no borak serba hingke mosamung rok phunuknai jaka naithokjak ke like kaisa rinani tapok di tei norok o video no puila naitongkhe subscribe kaisa riri. Maise diba isma ha phasing simeng wngkha tini ni bagui amsungno borok net pack paijagui video ordek modek wng tongkha bye.